Kanti sitshengisa ifoni ikhala izihawule shwali ngadobha ifoni level senzani. Uklina ukuthini ngo 5 PM. Uklina ngo 5 PM ubungaphela ngalonke. Kanti umsindo lo ngwani umsindo lo sendlini shwa. Re dumanga ngasho ngani ngiseshabini. Ayichache le dole man, chacha le dole. Liphekeni lapha endlini. Alikapheki amagesi asesekhona. Nyakwazi ukuthi akula sitheba, sozungitshela ukuthi akula sitheba, nyakwazi ukuthi akula sitheba. Hanti indlu yami. Hamba umama mdala phambili lapha ku A. Gijime umama mdala ku A ufike uthe unika iphakethe le beef. Uphakethe le beef ususika umbhida phandle lapho lipheke usikele umbhida omncuncu please uhlanganisele inyama. uJessica sesukile. Usuka ibhasi isuka isikhathi bani? Ngo6. Imbize efonini masinyane. Ucime radio le masinyane. Bizela uJessica. Yes Jessica. Yazi ukuthini? Mina sengigijimela emhlanganweni lo wethu okuvotisa. Antsiyabe sivotisa ngama election labo yayo. So lo mhlangano lapha nesikolo. Yes, eMafakela Primary School. Siyabuya kade so usho ukuthi mase ngafika endlini ngama 8 nje, that means I won't be able to see you off. Okay. Zwana ke Jessica, ngicela ukuthi khona le Johannesburg uya khona kusisi wakho please, umuntu afika azibambe please. Usibambe please Jessica. Ayikhona ukuthi ulala uzovuke ngo12 o'clock endlini yabanikazi. Zifundisa ukuthi uvuke ngo8 Jessica. Umntwana oyinkazana. Nxa uthanyela funda ukuthi ulalisa umthanelo phansi uthanele uqede njengomntwana oyinkazana. Umkhuba wakho lo ugqoka isiketi okufitshane umthole esigqoka isiketi esihlingana le band. Please don't do that. Gqoka isiketi eside sibili. Ayikhona uqina usuthethe indoda kasisi wakho. No, I don't want that. Usifundisa ukuthi sibili usigcine njengomuntu osike ebantwini. Yes, zifundise nxa umntwana onkazi usuke ebantwini ukuthi lo mungadla uchiya amabhonzi akho futhi ukuthi amabhonzi akho afake ebhima. Ayikhona uthatha umgayo ongcela amabhonzi ufake esinkini. Yabo umntwana mhloko bani. Chiye bathroom ukuclean mawuqeda ukugeza, chiye bathroom ukuclean igesi itaphu kuhle. Nxa ungumuntu oyinkazana ukwazi ukuthi ungakaka please. Flash idota yakho yonke please. Flash idota yakho yonke. Nawazi Jessica wona you eat a lot. Uthuva ko bonengi kakhulu. So zifundisa ukuthi nxa ukuthi kwehlekile ukuthi kuflashe ke ngesystem etoilet yokuflasha, thatha ibhakede mntanami ugcwalisa amanzi idota yakho yonke ihambe. Yes. Ike ngifuna kona lokho. Akhona sengithola ama phone calls from sisako se complainer. uJessica kayenzi so. Ubuchapha. Ungasifundisa ukuthi usifundise kuhle ukuthi uzigcine njengomntwana wenkazana anti. Yes. Alright, anyway, send me a message ma usufikile anti. Yes, I'll check on you ekuseni mina uthi ngigijimela emhlanganweni lapha. Anti. Alright. Okay.